Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, dase Mogor kura biyaram aiccé, kura biyaram aiccé, Allar azab, Allar azab. Rohingyare zulum goijjíl de wa, ín dase ínor bodola Allar torfóttu óibo. Yakala kuñiror dóilla ká ká gorí uzor dór guzoror añárar Mog. Hé? Bormaye tuáñrare tháirensa hók diyé, tuáñrar hók ó diyé, tuáñrar táiti ó diyé. Hé? Decólla fet baijjé dé, dec loiba hoiyaré añárar Mog. Hé? Ya buzó, dec luwa mozane buzó. Dec luwa mozane titane buzó. Hé? Uikká or mikká tuloti militariye saf gorí aiyér Mogore. Or mikká tuloti Mogore saf gorí aiyér. Eçé ottu doin dhakottún ARSA saf goríbo. Mazé maijja, mazé maijja Mog zaibo hoçé. Mog zaibo hoçé, añárar Mog. Dec lage dua tarattún, decólla fet baijjé dé, tarár bafor dinna dec. Hé, báca Mog ókkol bafor dinna dec buli tháijje. Dec luwa mozane ót faibo. Añárar Mog. Subscribe to Today Rohingya Daily News. Zibá gua de asé Mogor gonsong Thumi Nengya asé. Mog bagir gonsong Thumi Nengya. E itar hotá fúinne de tolla Mog ókkole, itar kusólla dóri, itar hotá dóri, átiyar dóri ar dec loibolla buli hoiyar de asé, zibá cúru goijjé, ibá loi de asé mane ki Mog fúrai zaibo goi. Ó Thumi Nengyar hotá dóijje dua. E Thumi Nengye hótom goríbo de Mog híinore. Mogore Bormaye hók ó diyé, Mogore Bormaye táiti ó diyé, tháirensa buli hoiyar de asé, tháirensa kuári ó diyé, ki no de de asé Mogore. Rohingya zaga zobin de hári loile Mogore dilo, toó fet no bol de Mogottún. Átiyar dóri ar bole dec údda luwa forer. Há, tarár mar naikor dec. De hábaibo militari ala dec. We, Rekain amyo sati we. Anna usa Rekain we. Agum odo zapain le we. Agum we ni re, ha? Agum we ni re. Moro Rekain ne. Mema asura ne baunzung lobi ro ngaro go taiko ya shima. Moro wa zapain kre soli we. Agum oro asira ni zapain le we. Agu zapo moi ni re we. Momenge. Ngoro gole yang pai loswa. Agu moro ma zapain le. Zapain, zapain loswa le, zapain, zapain kre swa le. Kre la we. Agu mi asi ma pambi ro kre. Ngaro go yang pai loswa. Moro ma. Hoa shima zapain chizire le. Agu moro ma zapain le. Singa lo we. We re no sare ken sati. Ngaro go praso, ha? Moro teni, ngaro teni. Moro teka, ngaro teka. Hala. Tete na tong, ha? Agu moro ache ni zapain le kelai. Kong kong re ga. Nau sare kain sati, ngaro go damra lo swa, ngaro in re ba re go min shu lai swa. Moro ma, za chin chi re la yen ga, agu ngaro a chin za, zapain le moro chin za lo. Alun re kain sati go pro swa we, anau sare kain. Tapana inga la biro, ngaro ne rama ne biro. Agu ngaro Rohingya go pro swa, moro Bangali, ha? Ngaro Bangali ma hau. Ngaro tairinsa, ngaro name tairinsa Rohingya lumiu. Moro gaunte ma me tatelai. Ha? Kallo sa shiti. Di kabama tekatili. မင်းတို့ တစ်နည်း ငါတို့ တစ်နည်း၊ မင်းတို့ တစ်ခါ ငါတို့ တစ်ခါ စဉ်းစားလုပ်လိုက်ဟမ်။ ငါတို့ကို သမ္မတလုပ်ဆိုတာ ရှိမှ၊ ငါတို့ မွေးတာ ရှိမှ၊ မင်းတို့မှာ ဇာပိုင်လဲ။ အခု ငါတို့မှာလည်း ရပိုင်။ မင်းတပ် ကလောစတိ။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 14 tarík, 10 mac, 2025. Aijja ekkán zoruri ekkán news loiyóre onorar modde házir óiyi. Yián nan ki buli hoilé, ziín niki kiyór babote lekké dé hoilé, ziín niki Mog bagi, Arkan Army buli hoó, ibáye kissú organization tarár under e héilla duniyaré aros goijjé dé, zibá niki Mog bagi hoó de ibáre ki goríbolla, legitimate government hoiyóre recognize goríbolla, tará token mani yián ki goríbolla eriya. Te yián or mazé ziín niki Mog bagi kissú kissú organization tará estemal goríyóre yián ki gorá bái, añára yián or kissú kissú Rohingyar community r bútore ziín niki organization ókkol asé, itará inor juab diya, ziínolla híin juab diya foribó. Ground ot fight gorí de híin ground ot, political fight gorí de híin political, ziín online ot propaganda goré, inor mazé añárattún propaganda loi juab diya foribó. Ei hísabe onorá kissú hoibá buli, je statement loi ki óibo, omuk loi ki óibo, éilla ekkán hotá hísabe yiánolla hoó giyé. Te acá gorí onorá yián nan fori saiba, fori saiyóre onorá yiánoré, yiánor mazé ki hoó giyé hoilé, ziín niki Mog bagiye Mog ókkole hoódde ekkón, ziín niki 2024, tarfore héilla 25 or mazé, ziín niki Rohingya ókkole military loi perform goríyóre ki loi bole fight gorér Mog bagi loi. Otóba éilla hoódde aró Mog bagi ókkol, Bormar military hoódde Rohingyare ki gorér? Modot gorér. Te ziyán niki ekdom misá hotá. Te ei misá hotá yiánor zoriya añára itarár kissú ziín niki historical record ókkol añára tuli dóijji. Zeilla niki itará hon sálot tulá, hon sálor mazé Bormar military loi perform gorí miliyóre añáráre zulum gorédde héçe hoilla hoilla hon sálot mani cámil asé itará, mani pawon asé. Toi ítara cúdu aijja ei 2022 salot, 23 salot, 2017, 2016, iínor mazé, 2012, iínor mazé cúdu military loi miliyóre añáráre zulum goijjé, genocide goijjé, iín baade aró beca beci ki ókkol asé, iín ek motot ki só, evidence só tuli dóra giyé. Te acá gorí onora yián nan agagura share goríba. Te yiánor mazé aró hoó giyé de ziín niki Mog bagiye giya wa, kire zibá niki aros goríbolla sar, yián óiye de ekkán ekdam ze gota, mani group, ze group e genocide gorér, genocide gorát goijjíl, te zulumor mazé aró ehón tará ki asé, involve asé, mani tará cámil asé. Te hísabe yiánor mazé iín kissú dhoilla boilla document loiyóre, eçé taráre aró beci lamba kissú leká ó tará loiyóre, Rohingyar ziín niki organization ókkol miliyóre ekkán joint statement loiyóre, ziín niki Mog bagir ziín Rakhine community based organization ziín CBO buli hoó, híinore ki gorá giyé, juab fán diya giyé. Acá gorí onora yián nan share gorí dite gele foriyóre éilla zaga zaga foóñsibo, te buzí faribó ziín niki tará ki gorér, nonsense ekkán ham goijjé, giya statement leikké, giyaré aros gorér duniyaré, híanor ki buzí faribó. Tarár hotá ehóno dóribo de yiáno guarantee nái, añárar hotá ehóno dóribo de yiáno guarantee nái. Tarforeyo ze cicor juab hé cic loi diya fore hísabe añára yián nan ki gorá giyé, diya giyé. Acá gorí onora yián nan share foriyóre onora share goríbo buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ítara hon group or manúic, ítarar commander honna? Rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja tarík óiye de 13 tarík October 2025. Toi ehón añí táki de Kutupalong Camp 2W, Block C, Sub Block C1, map sub block óiye de C6. Añár shelter ID óiye de C02W, C06, baade 79A. Toi aijja ecára azan dedde, tunor mazé añí górot no accílam, ecára nomaz foribólla neillí, e tunor mazé de asé, terrorist group, Nobison group hoó de bari, ARA, Arakan Rohingya Army hoiyóre ítara nam diyé, kintu ítara goré de madok bebsa, ítara yaba tablet bebsa, maincór de asé kidnapping, baade suri, dahati. Te añí nomaz foitto giyé de thaimor mazé añár góror mazé aái, ibá óiye de añár burá ma, baade ibá óiye de añár uggúa boin. Biya diyé ibáttu gura fua uggúa kulot mazé asé. Añár góror góli ostoro dóriyóre doroza báñgi, ítara góli, baade asé cónno. Añár boinottu ek tigilla ekkán siyal accíl, hanor mazé zura serainna hamful accíl. Baade óiye de añár mar galar mazé añcthoinna ekkán siyal accíl, cúnagin loiyóre giyé goi. Aijja Thaim óiye de azan dedde, tuáñr añáttu exact thaim mone nái, mani 7ta bazer de tuáñr tiriya. Guli dóri loi giyói, aró añár maaré ítara tana tani sula sulir mazé, ítara surir mazé añár maa duk faiyé, suri maijjé de ere átot. Toi ín ehón aññí na, aññí foila matár mazé no accíl video goríbolla. Toi iya rokto hotto di félai. Duar ehón meli de, duar meli de, dibi no dibi, lati mari, ítara bukku tukku báñgi félai, báñgi gori bade bela, are suri maitto sa, suri maitto sa de, aññí gori bok gori, lati, bela, sai suri sori ore, lo, aiyore. Adá bura manúic, ehón 70 bosór boyos soler, adá biyó ói giyói. Gola to tan mari, sola siyol lam logi. Loi giyóre bade, are, iyar ar tui, are dekka mari, are goro tuli di. Te ela azzar ho, ar tuiyo, siyol loi assi. Te ela tottú keén keén goijjé de? Ar umoijja hoó dito, loi Harul Aminna hoó dito, ar uggwá fuañi tin zonore sini. Te umoijja yare maijjé yo, ar siyolo lebile guli dóri, ar ambulance falai, ar tiki maijjé. Ítara hon gurufór manúic, ítara commander hon na? Tin guruf Zubair manúic bóli. Eddúre re? Accá, thík asé, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián bisar añár fura Rohingya koumore bisar gán didde, onora e bisar gán goriba buli acá ummid gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái ókkol, onora proof, onora dekíyo, fúniyo, saiyó, video fura saiyó. Toi añí hoitó saidde ki buli hoilé, ere kemor mazé ziín niki Nobison group, ei group, sei group ziín hoór eriya, beggín dahait ókkol onora tor. Añí honó hotá banaiyóre hoidde no, kes hoidde no, onora proof muntu niza. Ekbar ere mazé honó uggwá morotfua nai. Ze hotá niki ze hoiye, e morotfua ibá uggwá asé de gorí ana mazé. Toi itarar weak point ore itara ki goijjé? Mani hazot golaire hamin goijjé deriya. Bormar mazé ure mariyóre, fana gorí bede itara dec azad gorí bede añára gine koumor bútottu dahati gorer, koumottú ki asé ki nai sular. Mare, nizore nize mare. Toi ar e thaim gin óilde exact thaim 7ta ye zettór mazé e bura maiyafua zibá daházar ibár fua, zettór mazé nuwas fottí bóle goi, mosjidot nuwas foribálla giyé, ettór mazé goré zaiyóre, dosur loiyóre, gan loiyóre zaiyóre dahati goijjé. Onora video gán share mari, beggúne fúnoi fara fán gorí, dekí fara fán gorí ore, suzuk gorí diba. Zehétu itará ei hando in maincé deké.